jiwaku di debataku. Oh data mahala sonoku dengan rasa. Shalom mamanginang, horas madihita saluhut huriani Tuhan, nadong dilihat portibion. Tamado hita madok mauliate tutuhatta, ubahini damang dainang, rak mahita jongjong, rak mahita marulop-ulop marlas niroha, madok mauliate tutuhatta. Haleluya, haleluya, haleluya. Sonang dilapun Yesus, asini rohana, tuhita saluhut huriane Tuhan. Sonang di lambung Yesus, sonang ngarotusi, unang beho mabia. Lawat dapotoni totong di johon Yesus sairo maho tua dari kaholomo jala haposia sonang di lambung Yesus sonang unang beho mabia lau mata potori sonang di lambung Yesus rapi talau tusi inganana umuli jodi lapun sonangan narotu Yesusi sonang di lambung Yesus rapi talau tusi inganana umuli do di lambung nai. Rodohami ali Tuhan merlojong tu silangmi mau lihat male Tuhan mau lihat male Kristus. Merlojong awak Tuhan Tuhan pina silangmi mangi doa usiaku asini roha alani ale Tuhan tarbaina usona sogoti jolo di hasonana alani ale Tuhan tarbaina usona sogoti jolo di hasonana. Rodohami hal itu mersoba dia dopami mau lihat heman itu rodo awo Tuhan nuang tua dopami nama sadoro haki marni ngodosaki alani ale Tuhan tarbaina usona sogoti jolo di hasonanga alani ale Tuhan tarbaina usona sogoti jolo di hasonanga alani
hasona sogoti jolo di hasosa ulanai alani ale Tuhan tarwana sona sogoti jolo di hasonana sogoti jolo di hasonana sogoti jolo di hasonana. Haleluya. Mau lihat hemale Jehovah, mau lihat hemale disudi holong iroham na Tuhan. Haleluya, haleluya, haleluya. Mau lihat hemale Tuhan, mau lihat hemale Kristus. Hudul madamang dainang, tapasada marohatta, tapaserep marohatta, lau manoba tuhatta. Haleluya, haleluya. Mati dari sudi permuluan ikon Yesus dodong aku sahala kuliludo rapon Yesus boya monang talumu suinaro Dang mabiarau di sini Tuhan Yesus dongaki Saihu tonoku Yesus oloa ku namai Ikon Yesus Molo marsi tahu Tuhan Yesus lagi Saihu tonoku Yesus oloa ku namai mau lihat hemale Tuhan isudi asidot holong mirohan Tuhaming naporsia Tuhan Matehu terpajang di hau pinorsil Hehe di hari patuluh mau lihat hemale Tuhan di paradeho ingana Tuhan di sumbu hasonangan Ikon Yesus dodong aku molona tarujuna Tuhan Yesus do permona di pamonang dohota dan mabiarau di sini Tuhan Yesus dongaki Saihu tonoku Yesus oloa dan mabiarau di si Tuhan Yesus holongan nami haleluya tonoku Yesus oloa dan mabiar
Ora la bata kasih kiara la bara la bara la bara la bara la bara. Tasopa ma Tuhan, tasopa ma Jesus, si palua di hita, sopa ma iban, di bagasan hadameon. Haleluya, haleluya. Oh, siandara lama, yara lamamu, yara lamamu. Sopa hamiho. Pahami, so pahami, oh, haleluya, Jesus si Jesus si parmona, mau lihat tema ale Tuhan, mau lihat tema ale Jesus, di sudah nolong mi, di sudah nolong mi, haleluya. Haleluya, haleluya, Jesus Tuhan, oh si bangun, mau lihat temale Tuhan, mau lihat temale Jehovah, oh haleluya, haleluya, hiara lama siki hiara lama Tuhan Yesus, Tuhan Yesus. Tuhan Yesus, Tuhan Yesus, mau lihat himali Tuhan, mau lihat himali Jehovah, mau lihat himali Tuhan. Dang mabiar behami, madalani sudi parmuluan nami. Alana Jesus, hodo nama dongani hami. Mau lihat himali Tuhan, mau lihat himali Tuhan. Dang mabiara audisi Tuhan Yesus dongaki saihu tonoku Yesus poloa kunam dang mabiara audisi mabiara audisi Tuhan Yesus dongaki saihu tanoku Yesus oloa kuna saulah nai dan mabiara audisi haleluya Tuhan Yesus urasi mahami ale Tuhan uruti mahami doani mahami saihu tonoku Yesus oloa kunamai saihu tonoku Yesus oloa kunamai. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Mau lihat mali Tuhan, mau lihat mali Yesus, mau lihat mali sudi holong ni roham Tuhami na porsia diho, mau lihat mali Tuhan. Damang dainang taparadi marohata lau mabegi hatani Tuhan. Nanaing pinasaha ni Amang Padita, Pendeta Gunawan Panggabean, Gembala Sidang GBI Nasihat Tarutung. Mau lihat di Tuhan, Jehovah nama masu-masu. Haleluya. Partang yang mahita, ale de bata Jehovah nahu hapor syai hami mariti anakmu Yesus Kristus, nang rodoho ale Tuhan tu parsauran namion, mangguhi roha dohoto dinami. Nung mahu puji hu pasangap hami hu ali Tuhan marhite ede dohot puji-pujian nami
Jala rodo hami mardongatang yang dohot pakirimot tu ado pamali Tuhan marsinggang siat toruk ni rohanami. Asa narade mahami manangihon hatami ali Tuhan. Hatami do hanguluar di hami. Jala Yesus Kristus do narotu portibion gabe hatana mangulu lau majakong ulu nami mardame do pakho. Ipele Tuhan urasima roha ate-ate dohot pikiran nami. Asanggit marhitai ali Tuhan nami. Ngulu namar parbuehon patik mi hami. Ngulu namar parbuehon hatami hami ali Tuhan. Gabe sodang mai di portibion nang dina humaliak kami. Ipele Tuhan bigion nami masian hatami. Radema hami ali Tuhan. Pasah matonam Tuhami ganu marsada-sada. Mardongan mauliati di bugasan guarni Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Salom di hamwa kadamang dohot dainang hahangkin na pinaribot di buasan guarni Tuhata Yesus Kristus. Arianon boy hitam musaya pajupang di parsauran na badia ima di huriata na pinarbadiani di bata. Naing do sosoan ni rohan di bata hita diganut tiki akamang kainang. Jala memang digodak tiki jok do Tuhan lao manise hita lao mamakulingi hita. Pabuah holong ni rohana Tuhan mudohot tuau. Jala pabuah hon na anakon na do hita. Jala ibana do ama na sumurung. Di bugasan Arianon naing do piapota sautik tona na siya debata. Ale tona na maripola na makai hengulu parto diota. Ola ni dia do hita, ola ni dia do hamudo hotau. Marpangarade di haron debata. Di haron ni Yesus Kristus padua halihon lau mangalap hita akazolma na parsea di mana. Tersurat di surat di si Heber bidusia ayat 22. Didok dison jala hira saluhut nado diurasi marhite-hite mudar mangihut topatiki. Jala holan marhite-hite nama duruson mudar tulus hasesan. Hulaki madok mese di ayat napar pudi dok dison jala holan marhite-hite nama duruson mudar tulus hasesan. Noaing bolo tapai hut-hut ipesta parningotan ni hamamati ni Yesus Kristus. Doh di pesta parningotan di haheon ni Tuhata Yesus Kristus. On sada tona mananga sada sunggul-sunggul sada sipasingot tu jol mana porsia tu imana. Lau mangarade hita kamakenang di pangujung ini ngoluta di pangujung ini portibion ala roh Yesus pada mehod dirina tu portibion ala ni holong ni rohana sabing do yak kamakesang. Dukot camar dosa si Adam doh si Hawa nunga dipatikot debata holam marhite nama duruson mudar do gabe tulus hasasan ni dosa tohodong amar dosa besiaram doh si Hawa satiki ale ahamah dipatu pada debata satiki uju mardosa oputa na parjolon dibuat mana rosa ada binatang dibuat mana rosa ada pahap-pahanan jala dibunuh debatadon madurusam mudar holan lau mabuat bobakna mabuat hulikuling ni pinahanon binatangon laus marhiteima di parabiti si Musa si Adam na parjului uju mardosa imana. Didok di sada Musa tolu ayat 20 sada dungi di pauli debata Jehovah ma bobak bahen abit ni siaram dohok jolmanai jala dialito tunasida omma gobbaran na parjolo na dipatari dahod debata molo pengampunan manang na hasesan ni dosa maradopod debata naikod do adong mudar na durus. Gudang do cara ni zolma sa mulai pada nai robi satu pada nai baru jala satu tikyong. Si songo dia do imana muse pauli-uli hongoluna asa torhon tu sinakap ni rohani debata. Ada dak tolap jolmai ropa zonok dirina tu debata. Dak tolap jolmai lau mardame dopak debata di sude pangalau sio do dosanai. Lau marhite ro ibana tu portibion marhite anakna Yesus Kristus tu hatta. Lau mate mana di tangannya kapar jahati. Ale di talu honi mana do hamatiani. Hehe mana sian na mate. Pangalia sada pakirimat di hamudoh diau. Hamatiani hape dangon dope panipuli ni sude ngulu nani sakapan debata di hita karena mangulu satu sariodoh nong mati.
Dang nagabe hamatiani kesimpulan ningolu na tinonahon din debata tu horo kotwao. Alenaing do di pangolu hitang mesesian hamatiani. Songon haba bekit ni mana sat tanomani. Lau patarida ho si songon dia do sakap ni debata. Uju di toppa si Adam dohot si Hawa na perjoli. Jala uju sorang manang na tubuh hita tu portibion gabe jol mana porsea. Noaing akadamang dohot dainang. Pangalako na masa na adong di porla Eden satiki i. On sada halinu manang bayangan nanang masa doi di padanay baru. Ima hataridan ni pakkokopon ni debata marhiti Jesus naro pada mehojolma maradopo ni mana. Nasirang do hita sa debata alanidos. Dawo do hita sa debata alanidosay. Jala macay lias do pamerang ni Jehovah mamerekhodo hotao alanidosay. Ali-ala jadi-jadian ni tangan na do hita ka mangkay nang. Holong do rohana ala napunasa do napunasan ibana do hita ka mangkay nang. Lau salani do nasa na niulan ni tangan na nasa na bersumber sa ni mana na bermula sa ni mana di haholong imana di sian nasa rohana. Lau salani do mulak marohani debata mamereng zolma nong manudal ho ni mana. Alekom marhite mudar do siaram doho si Hawa asa di parabiti mana mese sian ila binain ni dosa na masa na niulahon ni mana. Nuaing aka mangkay nang hita ma aka Adam na parpudi. Naong dibalut, naong dililiti debata hita marhite bobak ni sada binatang na ikon mate, na ikon durus mudar na. Holalau patupahon asa boy musiaw unang mailaw majupakot debata. Alamar say maraw binani desay. Dosai. Lau sido di haroho debata marhiti Jesus Kristus mate mana durus mudarna di hau pinor silang. Didok dison halinu nina naing masa doi di haroro ni Jesus Kristus. Di Kolose 2 ayat 17 akamang kanang idokon halinu ni akana naing rodoi ale Kristusido na puna badan. Artinya Kristusido hataridan na. Kristusido na kotumakas lau pataridahon holong ni rohan debata tu hita ganup jolma. Angko holam marsaringar hatan debata marhite kapanurirang na holong rohana tuhamudo hotuaho. Ra mungkin mauldo tatusi, mauldo tatada debata mangihutun aka pangalahota. Ale Roma imana gabe zolma aka mangkay nang. Jala polar di seahon hosana, di usehon mudarna lau pataridahon holong dia do narong di debata tuhamudo hotuaho. Atong aka mangkay nang. Si songo dia marumang ni pangalaho na ikopataridahonokku molotung na mga tusyaw da jala tarjalwaw holong ni rohan debata marhite hamatianna di hao pinor silang. Jok do hita hala Kristen terperangkap di peristiwa peringatan hari-hari yang suci bagi agama kita. Jok do hataridan ni pesta perayaan manak parolupulopon dia kana masa di hakaristenota holam marhite pesta na hobar tu pardaging ota. Aledak kya hita mar pesta manang marolupulop di haluaw na pinasahan ni Jesus tu horo tuaw. Sadia ro hataridan na dang marolupulop pao nang ditobus Jesus aw nang mardami aw dohot debata totu disukud debata mahita diobas na parpudion marhite kana masa na dong dilungkung ata. Nang di pasipan di padipos debatado ngulum doho nguluku asa talup hodo hotao buanon na sogo di harorona pa dua halihon tuabun na di banwagi jangan. Jadi dia karamang dohot dainang. Nang do lam mga tusi hita diobas na parpudion ala di pakulingi debatado hita. Songon na hodok naking di julu ni jami taon marhite rangkam ni namasa doho marhite tona marhite nipi marhite sude aka gulmit ning uluna toktong do hita di pakulingi debatan. Alola ni dia ro si pareon de parto dioton lao majakon hatai. Ola ni dia ro bukan ni roham do bukan ni rohaku lao mian hatai di buasa ngulum. Noaing akadamang do dainang hataridan ni holong ni rohani debata. Naing do tapatarida honi marhite holong ni rohata tu debata. Lau salani do dia kadamang do dainang. Adong sada istilah integritas dituntut huriata, dituntut debata tu hita kanu marsada saram. On lau manonahot tu hamudo hotwao. Naing adong rohana marsitu tu di hamudo diau. La mangatusi haroroni Jesus tu portibion. La mangatusi hamatian di Jesus sian hasol mauna. Magdala mangalapati hita marhua di mana ikon hehi siat tanoman. Jala di patarida hoddo dirina tuaka jolma nadong satiki. Sada sunggul-sunggul tu damang dohot dainang dohot sudeh hita na ubege jami taom.
Uzun yang ditakup tentara mga pasukan ni Romawi doho akan nasinuruni akamalim pada saat ditiki Yesus martangyang di porla Getsemane rapak doa kasisiana. Ngaroda sida rapak doho si Judas jala di sido Yesus rapak doa kasisiana. Jala jongjong do Yesus lawi mana madapot perangan ni soldadu ni Romawi yon maridokon isiro nani luluan muna. Molo tajahai di Yohanes 11 akamakena. Isiro nani luluan muna. Ahamalidok soldadu, ahamalidok kon nasinuruni akamalimi. Yesus nasian Nazaret. Au doi ninay mana. Ali daktakas panadaw ni halak Romawi. Daktakas panadaw ni si Judas sa tikima mereng Yesus nong adong di Zolona. Alaniyahan. Alang ado siyan roha dohot pikirana. Holong nokya diajar ho Yesus tu mana. Naik pekadamang dohot dainang. Rodo Yesus manuktuhi jabuta, manuktuhi rohata. Ngarobiaw. Ida mana jongjong daw di Zolo ni pitumi. Molo tungadong no bege suaraki. Ukapon nama pitui masuk mau nang rak mangad dohot nasida na di pangukapot tulu ay 20. Om manuaing na ni harorohon ni Yesus marhita ka namasa. Di rumang di pangalaho do sudia kaparukilon namasa di ay zolma di obas na parpudiom. Atong harorohon ni Yesus tu portibion ima patik na mangolu. Naro dia dopatan waing. Naro lau majama rohanis ganup jolma. Jala mangula lau pay baruho ko doho tau. Asang dia marhite hai baroni. Tudos turupa doho tu pangalahon debata maho doho tau. Songo dia panopon debata di siada menaujui. Odo nani hari koton debata ubana disungguli hita. Ubana dipakulingi hita. Ibana dipicak kita apalah diobas napar pudiona kamang. No aing Roma hatani Apostel Paulus di Roma 10 ayat sia 1 10 ilo di si ay malua maho molo di parhatopot pamangami Tuhan Yesusi huhu di hapor siay roham naong di pahehe debata ibana siya nakana mate ay rohaido por siya asa tuhati goran pamanganido makatidakon asa tuhaluam. Artinya digabarho di sonnoang nung hehe Jesus siya tanoman siya kolak-kolang ni namate. Asa boy mahamudo tao nga hehe hita sa ngolu bako na naliling itu bako na baru. Nga tarsunggul biyaw no ang di ngolu hakaristenoku ngolu haporsyak ko marada po Jesus Kristus. Ato ko hatidak ko may marhite pamangaku. Jalahu haporsyay may dibuga sa rohaku. Jojo hita kama kailang madok au porsia di debata Jehovah. Au porsia di Jesus Kristus. Au porsia di Todi Porbadia. Alola ni dia lo parbuin ni ha porsia on natahati dakoni. Boy mangula dia dopan debata. Boy patarida hod debata narong di buah sang ngolum doh ngoluku. Om mana disungguli debata marhite perayaan manang na pesta ulup-ulup di hamamate di hot di haheon ni Jesus Kristus di tahun 2021 tahun. Atong akamang. Doh inang ahado na neksiula honota ahado na neksipatu paota uju masa sunggul-sunggul mana ngapaniseon ni debata tu hodo tuau marhiti akana raga mina masa di buasa ngolutu na parjolo di sada Yohanes sada ayat sia tarsurat di si sada Yohanes sada ayat sia molo tatopote akadosata haposa doi mana jala bonar manesa dosata jala payason hita sian nasa hagiduga sonari di igil rohani debatado hita toktong manopoti dosa pangalosyotai. Molo tapa ihut-ihut no anggarup minggu di huriak kuna parjolo ikod do manopoti dosa jala ko jongjong doha maka tidak ko panopoti ni dosa tu adopan debata. Ale gudang halak Kristen mungkin bisa manang nabodo mana menyesal jaka pangalahon na humurang. Ale debata dakolam makari koton panol solio nakamakana. Ale hamubao do na pinangidon debata sa kita. Hamubao do nagabe pusat ni pakirimota ahado sa butulan nanigil debata sa kamu do hotuao. Gurang do jolma menyesal. Manol soli mana dia kapangalasyon nain. Alai. Dangadong hamubao ni roh di mana. Mulak do mana muse mate di buka sa parto dion. Jala maul do jala dang mungkin be mana boy hehe. Alang anong nga ditubus Jesus hita di pahehe hita siya tanomani. Alin waing di dok kembali so di 2 Petrus 3 et siya. Dang di pagali Tuhani baga-baganay. Songon na nidok ni rohani na deba. Ay labas do rohana midahamu. Ay dipangido rohana naing unang manian
mago agyaise naing matahe sa luhutna sahatu hamubaw ni roha. Sada tuntutan na nigil ni rohan debata siya kodo hotuaw diobas na parpudyon marhite panukun ni debata dia karaka minamasa di buwas ang ulum doho nguluku hamubaw ni roha. Noaing akadamang doho dainang adong musetonan ni debata marhite surat ni Heber tolu ayat 7 sa 2 lidok disi di ba ini songon na nidok nito di porbadiai sadarion dina binege muna soarana unang mapa pirhamu rohamuna songon nasida natakangi diari pangujunan di halongonani natakang domang su Israel saat nasida tu parhorsi hatu halongonan gudang do dia nasida akana dangol di buah sanggulu sigano pare alenang nama dokko di tadi kod debata nasida jongtong do debata toktong di jolo nasida nagabe songon sada tiang api tiang awan lamar mudu-mudu ngulu sida ditongos do garungan nogot mana nagabe si panganon nasida di pardagingom ditepahi sudah ngulu nasida di paroro aik sinumon nasida ale martakang lo halakon noang disungguli debata mahita di halongonan ningulu partod diota asang giat marhite ya kadamang boy talapati unang bemartakka kita tapau ba marohatta dakhuro nakinglang boy holan sekedar manol soli ale tapau ba marohatta asa gabi mulak rohan debata mamerek hodo tau di pauliuli mamuseng ulum doho nguluku tudos turupa dohot pangalahon debata atong moluyokon hitan waeng holong dorohani debata tuaho so nari pataridahom maholong ni roham tu debata. Marhiti aham pataridahom maholong ni roham tu debata. Marhiti hamubaon ni roham. Marhiti sude nasa bakko nalilingi ikut dia po tu laut parasian ni debata. Asang giat marhiti tarjalohita tu palhanguluan. Ingot damang dohot dainang. Dang leling Yesus Kristus naik koropa dua halihon. Dang dipalebay mana tiki. Dang mengulur waktu mana kamangkay nang. Asa unang lam gudang zolmay manibil siyan hasitongani nuaik penungaro Jesus manungguli hita dang holan sekedar peringatan nakamangke nang pesta perayaan Paskaon ale justru kita diperingati na dipasingo debatado hodo tau martua do biao bolo dipasingo debatao ai boy hupa ulilum se pangalahoku boy hupa ture-ture mse pardalanaku asasahata tu sinakap ni rohan debata atong akadamang do dainang molutung pe memperingati perayaan Paskah hita na dipasingo debatado hita kamakanang ganup jol mana boy di pasingot, na boy di puday anggon, jol mana martua mon. Ali ganup jol mana martakang ni roha, na solo majalo si pasingot, tukpe di bige pinggolna, tukpe di lapati rohana si pasingoti. Ali ngotam makamang. Dak parjabari mana di hanguluas sora sudeng. Adong dua ingana di parari debata di ujung ni pardalanan ni Portibion. Sada di api naroko, sada di surgo, dang adong di tonga-tonga. Atong molo naik tu surgo hasonangani inganan na duminggani hita. Naing muli mau. Naing gabi oroa mau di Yesus Kristus. Asara pakau dohoti mana di surgo hasonangani. Atong akadamang dot dainang. Tapadi pos mangulu hapor syauta. Integritas kekristenan kita sedang dikoreksi oleh Tuhan. Tohoro hita makaholong imana sian nasa roha. Sian nasa gugu. Sian nasa hati-hati do. Sian nasa pikirata. Hita mamangalusi di bugasan nguluta. Opya kadamang do dainang pos doroha. Hata udang mulak bution. Ada kia mulak hata ni debata. Sian Portibion. Alina mangula jal markarejo di tuganup jolma. Na olo di jama rohani debata. Marhite obas na parpudion na neng masa si berengot talepe dakta boto hana neng masa to karena mangiut ali tapadi pos tapadi mudimu maha porsya takamanga unang be bakko hasomalan nalilingi say tabuan holala makala puting ulu Portibion aidang di Portibio kita terus mati do hita ali di pahehi di bataro hita sugut-sugut nyari niliam matuho tupal hanguluan saliling nililingna amen martang yang mahita asini roham do ali Jehovah na huparhatopot kami. Natuk lau parmudu-mudu ngulu nami. Lau marmahani hami. Mamudai hami ali Tuhan. Uhut lau patarida hoddalan hasit tongani. Asabui hami sahat tu sinit tani roham. Alidang margogo hami ali Tuhan binani pardagingon nami. Nasa itu dos nang mangulahod dosay. Ali marhiti to dim to di porbadia. Om mali Tuhan, napai baru roha ati-ati pikiran nami. Asa marhamu bau kami. Songo dia panopam di siaram na parjulu.
tudos tu rupa dohot pangalahom. Jalo mahami letua dihagalion nami. Pauliuli mahami letua. Rade mahami majalo. Zaman ni tangamnya Tuhan lau paringgat tunggulu nami siganu pare. Puji marsangap muali Yesus Kristus. Jalon nami mahatami. Jala ula hono nami mahatami. Holan alani gugu nito di porbadia. Namangula di bawah sanggulu nami. Amin. Tajalo mapasu-pasu siya debatan. Asini rohani tu hatta debata dohot holong ni rohani debata marhiti anak na Yesus Kristus si palua hita dohot padonganion nito di porbadia om mana manuturi om mana mamudai dohot manugu-nugu hita sahat tu haroni Yesus padua lihon saat rodi saliling-liling na. Amen.